Good morning. Morning news. NSCN lead Aga Doj pra tai laga party ke morai dia karne NSCN-IM pra condemn kuri ase. Aro tai khan laga party charjun tu active members ase, tinjun tu civil officials ase, aro ekjun tu Naga Army ase koi ase. Tai khan ke eku hisab nathaki kena aro morom nakuri kena morai dia karne koi ase. MIB hisab te victim tu incumbent chairman late Temsing Konyak, deputy kilonser ase, aro tinjun tu Hongchai Konyak, Tader, Talin Lesi, aro ekta tu captain ase koi ase. Group pura koi ase ki resolution ENPO pura kura karne tok pai ase, factional clashes nathakibo karne ENPO area te. MIB pura ENPO aro KU aro civil societies organization khan ke question kuri ase ki, ki measure aro initiate kuribole ase NSCN-IM defaulters khan ke lobole koi ase. Etu opor te kuntu NSCN-IM pura morai dishe, NSCN-K Khango Konyak pura bi condemn kuri ase. Eneka barbaric act kura tu nahobo laga ase aro unacceptable aro unjusticeable ase koi ase. Naga manu peace aro reconciliation ke bisare te sob Naga groups aro political groups khan eneka kura tu nahobo ase koi ase. Nijor khun ke morom nathaki kena morai dia karne tu nahobo koi ase. Iran pra public holiday aji aro kali 2 days karne declare kurishe koi ase this week te. Kile koile gorom tu napara karne aro government spokesperson Ali Bahadori pra koishe ki elderly manu khan tu ghor te thakibole aro hospitals khan ke bi high alert dishe koi ase. Temperature tu 123 degree Fahrenheit bar kurishe aro 51 degree Celsius this week pra ase koi ase. Kohima College pra BA first semester tini honours, tini te honours lua manu ekjon expel kurishe koi ase. Kile koile tai tu police case te involve ase, rape case te, kuntu 9 July te thakishe incident tu. Aro police pra 29 July te arrest kurishe koina etu bi short pra janai di ase. Jodi kunba manu notun sai ase koile morom pra subscribe kuri dibi aro share kuri dibi koina request kuri ase. Aro aji morning laga Nagamese khobor eman te ses kuri ase. Thanks for watching.